Sir, puilano chini lukuni kogo lamsogo. Puila nini sinimung rok rwsidi. Belai belai ni kha kaham ma rwo chini lukuni kokno. Ani bumung khe Bilombo Saran Jomatia, Jomatia Hodani SGS Assistant Secretary. Kami khe? Kami hwnkhe ani Tentwi. Acha. Acha, chwng swngmani bwkhago chwng thangni sinai. Tini ni je holong kwthar je kamani o Sarthai hathaio twi balai thangmani lama hai deba. Killa to twi balai ni kwcharo je holong kwthar je kamani bwswk jora tei laibuma kwthang tongnai, hai khe ba bwswk jora tei o laibuma o je sinjagwi tongnai o chini tini je holong kwthar je kamani. Amno kisa lukurokno tamo koina muchung, tamo sana muchung. O, tini belaino tongthokmani sal. Chini Jomatia kwdwkma bosor, 433 bosor romwi je tinino chini oitihasik je din. Oro Jomatia hodani wngwi prothom chini oro Sothai hathaio Baba Goria mando tangmani bangwi tini silanas khailaimani je oroni jagao chini Jomatia hoda 324 ta luku tongmani, aroni bisingo 18 ta moyol, 18 ta moyolo 36 jon panchai, borokni bai tei luku lukuni chaudhuri jotoni udduk bai tini chwng oro jagao chini Sothai hathaio chwng prothom tini silanas khaimakha. Omono belaino chini Jomatia hodani wngwi je oitihasik din, karon omo bai chwng nugwi phailaha nini bosor bosor jodi chwng agini simi omo tahai khe khaikha hwnkhe, tabuk jemon nini baireo thangdi, Kamaikha hwndi, nini Matarbari hwndi, Sibari hwndi, borok laibuma Choruri Debota hwndi kwbangmano tongo. Kintu chini o jinisno chwng chini to jajabor hai sawan thangkhe chwng palaio, palai phano 3 bosor por ba 5 bosor por por khe chini madono seo. Semani bangwino chwng chini je omono je chini mwtai kotor Baba Goriano chwng kwbangmano oitihasik phulukmaya wngwi tongo ha. Khe tabuk chwng asa khaio bwskangni bosoro chwng Jomatia hoda uansugwi nalaha, omono chwng, hwnkhe chwng omo je sara Tripura o jebabe oitihasik je omono jokhon je chwng oro mando khai thangnai, erpore wngkha hwnkhe chini no joto saima sinai, ei Jomatia hodarokni chini ha sakani mwtai kotor Baba Goria bo kwbwi kwbwino tongo. Jemon tabuk chwng Baba Goriano je kwbangmano boni laibuma siya wngwi tongo. Chini Goria o sa kwrwi samai tongo. Jemon 20 bosor wngwi bwsa maya, borok porjonto Baba Goriano sawi bwsa mano. Teibo tongo, jara je omo tahai oitihasik ta, jemon tabuk chwng Jammu Kashmir o juddo khaiwi chini jowan je sengkrak army khainai, borok porjonto 18 jona borok thangmani bisingo joto thwi masa khe yogwi phaijak tongo. Chini jaga o oitihasik jemon bo Baba Goriano diyai le ha. Diyai mani pore o bo bono sawi yogwi bachai phaiwi bo sat khan misil je chini Baba Goriani thani sa ha. Hwnkhe bo tahai rok teibo kwbangma kwbangma tongo chini omo tahai oitihasik, haiphano ang tabuk jehetu jenrokni bai mani ba teibo ani sei ha hoda okra song tongo, teibo ani sei okra song sijak tongo, borokni thani chwng aste aste silai phinai. Hwnkhe kwbangma lukurok saimaya tongno tinini je holong kwtal, holong kwthar je semani, kamani, hakchal sampha tongnairokno nwng oro naiphina bagwi, phaina bagwi bwswk nini tamo message? Ang omono koinai, belaino je nwng swngmani kaham ha, tini jero Goria mondir je tangmani, aro jaga kwbangmano siya tongo. Twmani hwnmale chwng omo kwdwkma bosor wngwi omono jaga naimani, haiphano bibhinno karonwi khailai maya. Jemon chini songothon bisingo no baksa hwno chiyang tobodi, baksa hwno chiniyang tobodi. Kintu bono je tangmani, chini mondir je tangmani, bo wngkha twibo nango, hathaibo nango, nini bibhinno je kwtha jaga nango ta, hwnkhe orono jaga. Omo asole chini Baba Goriani bangwino omo jaga narwkjak wngkha na, haini bangwino chwng bono mao. Hwnkhe ang tabuk jara kwbangma siya songno koinai norokno. Chini Jamatia ha hodani je Sothai hathaio man tangmani, or jaga phainai phaijabaidi, phainai khe hwnkhe norok o jagano je sinai, omoni jaga wngkha Killa, je oroni location jaga hwnkhe to Killani bai prai 2 kilometer moto. Abar tei kaisa Tailamara Ompi twi phaila hwnkhe, Ompi bai o Killa je route, o route oroni o aboni toma hwnai omo Bombora jaga, oroni kwcharo no omo eto je jaga kaha yang thangkha hwnkhe nini chini takhuk Koloi para yang tongo. Yang Molsom twi baglai, Koloi twi baglai, Lailak. Laila. Bormora rok ta? Bormora borok bai jotono ganar. Hwnkhe omo eto jaga kaham o. Omo jotono cover khaimano, jemon Omorpur digini bo aswkno sapa, Kila saini bo aswkno kaham, Teliamura saini bo haino aswkno kwchar jaga omo. Hwnkhe boni bangwi ang koinai jotono no oro phainai phaijabai de, akhe. Aige khe bor tongmani o mondir? A mondir hwnkhe chini to kaisa hwnkhe Omorpur saini Kachima kami o chini mwtai kotor Baba Goria tongmani. Tei kaisa wngkha hwnkhe oro Killa o no para kwtal o tongmani. Tabuk idaning o 9, 10, 11 Jamatia hoda je hoda conference wngmani. Boni pore o hwnkhe chwng tabuk para kwtal twi khama moyol oro jaga o sejak philha. Karon chini twi 3 bosor, 3 bosor, 5 bosor khe sebo. Kherphang no ga khe sejago, tabuk khe permanent tongsinai. Bo ta hai. Hwnkhe aswk joto wngmani tini ni koklam, hambai sir no.